Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla, sa ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas, At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RTN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RTN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pinapaisi sa gabos ng miyembros konsumidores kan Caso Reco 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa,
100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar niya na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Castro Secretary Office sa inyong lugar. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bagong kumaka-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bagong kumaka-bloom. Charm Fatcon, gamit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, ngakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Salada, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Salada.
Delicado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, yaw na po kita ngunyan sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ngunyan nin Biyernes. Madali yung sanang aldaw ano. Sa aga, ano na naman, Sabado. Ay, iyo. Pirang tururuga na lang, mag-goodbye na ang June, ma-welcome na kita kan bulan na July. Sa mga suki kan na programang Bicol Connection, good morning po. Sa Induga po, sa ngaran ni JB, June Verdiflor. Kita po ngunyan ang mairibanan about 11 o'clock in the morning. Problemado ang anchorman na programang ini. Nagatok po na magaan sa iyang tonsillitis, medyo makulog ang sa iyang lalamunan. Kaya kita po muna ang mairibanan sa laog kan programa. Sa lado technical, yaong digdi si Engineer James sa Opo. Ang lalaking laging mabango. Dangan ini pong pag-iribataman sa information, si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site, si Ricky Sagayap. Saya na nga ito pigahanap. Tapos ini pong sa tuya man na mga OJT from CSPC, mga future millionaire. Mga future, electronics communication engineer. Kaya 5 mga gwapito, from CSPC. Ayan sa tuyang mga OG tingo niyan sa RPNDCKI. Numanta ang buton ka sa ko. Sa mga nagantabay po, sa mga Transistor Radio, Facebook Live, Kanarpian, good morning. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga may kapiestahan, happy fiesta. Duman po sa mga para inom, good morning. Nimpurog. Sa mga masusupagon magpainom, good morning man. Sa mga mahilig sa pulutan, good morning. Pero sabi ni paring siya, ang pulutan bakong panira, kundi dikit-dikit sana. De pag gumlo. Uy, magtagasunod mang girare sa mga health protocol ang mga parainom. Kanya-kanyang baso, kanya-kanyang kutsara, bowl para sa pulutan o platito. Kung igwang pulutan. Kung ang pulutan ngayon maniman sa nangayasir, noon na ngayon kita kani yung magkutsara. Iyo man ang gada noon. Minsan tiyos-tiyos man ang parainom. Mayong mailagang, mayong yung bulalong sinabawan or inihaw man lamang ay dyan na bangus o tilapia na may ricado sa laong. Kan burot. Tama na nga ning mani ay pangyayari. Tano daw ta namuot ako sa imo. Nasula ako sa paluwas na kagayunan mo. Ang kagayunan mo palan balak kayo. Magsilak magpatik kung magsugod ka. Kaluan payo kung mayong kwarta.
Good morning sa Bilog na Rinconada area, probinsya po ng Camarines Sur, Bicol Region, asin sa enterong Pilipinas na inaabot kan sa moyang signal sa mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa na naka-tune in pirmi sa Facebook Live kan RPNDCKI sa moyang mga programa. Good morning, magandang umaga, magandang araw sa inyo. Digdiyo sa Iriga po, medyo marerebag ang panahon. Ano sinabi ko, ma? Dahil nag-uuran. Mga nanay, mga tatay, mga senior citizens, good morning. Sa Banwaan po kan Balatan, good morning. Sa Banwaan kan Bula. Sa Banwaan kan Buhi, Iriga City, Nabua, Asinman po, Baaw, and Bato. Sa 3rd District kan Albay, good morning. Makusog pa kita dyan, naantabayan. Oy, dyan po sa Barangay Santo Niño, Kansyudad kan Iriga, ingat po kamo, sa report po ni Philip. May nagreklamo na po dyan sa Barangay Council. Ni na panlalaog harong, ilagapang malupigan ang aki, minor de edad, kan suspect. Ang mga tanod po dyan, dapat 24/7 ang pagronda. Kaya si Kapitan nauulit dito ng mga nangyayari sito. Good morning man, Kipunong Barangay Antonio Tony Serrano, retired Colonel kan Philippine Army. Ngunyan iyo po ang punong barangay. Anggot kayan sikap mga gibong araw po kayan dyan sa barangay niya. Kaya ito dapat yung suspect nawalat pa itong brief saka itong short pant. Pero pigiling-hiling kan mga barangay tanod na pwedeng minor de edad man itong naglaog sa harong kan biktima asin garo inubaan na ninpanti an minor de edad. Maringaning napagmata nagparakurahaw nanlaban sa suspect na posibleng budoy-budoy man. Kaya nakadulag ito, huba itong suspect. Saka usod apo ang narabunan ng na manok na pambulang. Kaya ingat ka mo. Ingat po tabi. Tama sakit na. Good morning kay Ma'am Kayla Ligasyon. Ansa mo yung magayong-gayo na apa? Uy, mga tugang, kay Rakman daw kan istorya kan sarong lalaki na naglakaw gikan sa Manila, no? Hasta sa probinsya kan Sorsogon. Na picturean ini kan netizen garo pagal-pagal ano. Ang pangalan niya si Jomar Rateleron.
amakon mong linakaw niya from Manila to Sorsogon province. Hanggang duman sa may parte kang Matnog. Tapos, isinalbar na lang ni kan mga autoridad, tayo rakman ngayon. Nagparalakaw na from Manila to Sorsogon, naglalangoy pa sa dagat, tapasiring na da siyang Samar. Lalangoyin niya from Matnog, Sorsogon, going to Samar. Lalangoyin niya ang kadagatan. O ito nahirak man po ang mga pulis, isinalbar na lang siya, garot tataan na lang siya ng pamasahe. Grabe talaga minsan ang pagtios kan tao, gabos sa sakripisyo, agihan, di ba? Mayo daan ng tultul na pagkakanturog ang sinambit ng lalaki. Ta nakaabot na da sa may barangay Puro Pandan, kalalangoy. Maringaning may nakahiling mga tanod. Asin nakipag-coordinar na sa mga pulis na yaon sa Subic para iligtas po ta pig-aalo na, pig-aamil na nindara kulang alon ang lalaki. Masakit kun malamos manangga. Ang rason kan na lalaki po, sobra talaga po dang kapag tiusan ninda sa buhay. Ang naging rason kaya ini po naginibo niyang lakawon ang Manila going to Sorsogon. Asin langoy yun pasiring sa Samar. Amakon mong dagat lalangoy yun niya lang. Talagang delikado. Ayan po, huli sa kagustuhan niya makauli sa indang harong. Kaya ngunyan, nasa kustodiya na po siya kan tulong center. Asin inaasikaso na mataan man siyang financial assistance, pamasahe, pagkakan. Ngarig, makauli siya sa pamilya niyang ligtas. Asin basog. May pang pocket money pa. Okay, salamat sa mga matarabang. Oy, sa mga dyan, sikat na mga matinabang na politiko. Tumabang man ka mo. Maray po itong nakakatabang sa kapwa. Uy, may baritang magayon sa mga teacher. Mga empleyado asin opisyalis po dakan Department of Education ang makakareceive ng tig 3,000 pesos na anniversary bonus. Happy talaga ang anniversary. Tanat DPM. Oy, sa mga paratsinda po ning Amrian, mga suman, ibos, mga nagtsitsinda ning kalamay, puto, itong sinapot, ining balisuso, baduya, turon. Ay, good morning sa endo, mga sakripisyado, para mabuhay lang po. Oy mga togang, as part of the priority development programs of Governor Luigi Villaferte through the Camarines Sur Provincial Office, ang send up pong Provincial Employment Service Office, nag-iimbitar man sa mga gustong magtrabaho local man or abroad. Pasyar na po kamo duman, tadakol ng mga bakante na trabaho. Pwede ka mong mag-apply production operator, warehouse man, mga paratahi. Ang qualification po, high school graduate, vocational graduate man yan, o college level or college graduate. Sa Cavite, nangangay po duman, yung mga trabador. Magdaralan ka mong birth certificate, diploma, barangay clearance, police clearance, and vehicle license. Mga hinahagad po yan, pati SSS, PhilHealth, and pag-ibig, dapat igwa ka mo kaya. Apply na po ka mo, masakit po udaki trabaho. Mas maray po itong may trabaho kaysa sa mayong trabaho. Pag may trabaho, pirming agkukib kwartaan bulsa, kung minasildo. Kasi pag sildo, puro na pambayad sa utang.
Kitang mga Pilipino mga tugang, dahil talaga pwedeng mayong utang. Dahil kakayahon, kan sweldo. Ang nasasakitan, lumuman sa samot. Iniman po daang Mayor Fermin, mabulo man na ini. Tabo daang tugutan sa banwaan niya ang gigibo na konsyerto dyan para sa kapistahan. Sa tabang kan pagpadrino kang Kapitolyo Provincial ni Gov. Luigi Villaferte. Na an chocolate bandgate and ma-perform. Ika man lang da quarry boy anabo sa Choco Factory. Pait kaya kang pangnamit mo, tadae mo kaya ang mauri ang kalag mo. O yan, sabi ka na mga komentaryo kan ibang tao dyan. Natibada tuktukan ka sa maabot na eleksyon. Kung nabo mong tugutan ang Chocolate Factory na mataon ng kaugmahan dyan. Pero namumuliti ka na ba gani si Fermin Mabulo? Dati, sop-sop ng gayo, as in kapito ko manikang panahon sa gobyerno provincial, sa mga namamayo dyan. Ngunyan, nagsusuag, asin sige ang panuag. Ayan ang sinasabing gano'n, minsan ang tao mayo ngayong utang na buot. Hinibo pa nga ng administrador kang panahon. O sa mga negosyante na may ginagamit mga kilohan, pakicheck daw nindo ang mga kilohan nindo. Baka defective na po ang mga kilohan nindo. Irak man kan mga parabakal, mga suki. Minsan, pang 10 kilo ang binabakal tang sira, karne, tapos ang itinatao sa to, kulang pala ng pirang gurot. Kaya po, ang mga taga-gobyerno, DTI man yan, market office man yan, taga-treasurer's office man yan, pwede man magkaigwang compositing para libutin nindo ang mga negosyante na nagagamit ng defective na mga kilohan. Korumpis karo na po yan asin sabihan na magbakal na ng bago. Para po, fair lang po kita ha. Mayong ralamangan, pangit po, kaya minalamang sa kapwa. Oy, bagong lipunan elementary school, Balatan Grand Alumni Homecoming ha. Malat ang barita ko, guest ninda dyan si Congressman Mix Villaferte kan Rinconada. Kaya sabi ni Kong Mix, salamat to na maray sa pag-imbitar nindo para makiugma sa okasyon. Yan. Congratulations sa mga bagong PTA officers as in sa mga teaching and non-teaching staff ng bagong lipunan elementary school sa inyong successful event. Yan. Agar na nauna naman regalo naman si Kong Mix. Oy mga tugang, yaon po ang bagong report kan DSWD Bicol. Sa ginibong pagresponde sa mga naapektaran pong pamilya dulot kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon dyan sa Albay. Basado sa report, uminabot na sa kantidad sa 63 milyones de pesos 829 mil. 7 pesos asin 4 sentimos na po ang kabilugan asistensya na naibariwas kan ahensya para sa mga pamilyang naapektaran kan pag-alboroto po kan bulkan. Padagos po ang ahensya sa panaonin ayuda, arog kan mga family food pack, non-food pack items, distilled water as in cash assistance sa manibibang evacuation center sa probinsya. Kaya congratulations sa indo, DSWD, mauragan sa indong serbisyo. Sabi kayan, tama talaga, maagap at mapagkalingang serbisyo. Ayan ang maray. Pagyaong kasalado kang gobyerno.
O sa mga swimming, sa mga beach resort, ingat ka mo, lalo na kung may mga kaibahan ka mong kaaki, ano ha. Likay lang po, likay lang. Medyo maalon-alon, minsan nagtatagauran. Sa mga parasumba, oy, good morning, ano, okay na, ginaranot na kamo. Importante po pagkakaaga, magtaga-sorosumba kita, ano, ha? Igo dyan, grupo ni mga parasumba, pwede manggayad ka mong mag-member. Makanod po ka munin mga step kung paano ang exercise sa pagsusumba. Pero ka man sa nagboborbayli. Saka nakakapahubin ilingon. Pag nakasulot po, nin mga pang sports attire, ano? Sports uniform. Yan. Nagkaroon ka man sana nag-exercise kayang paborbayli. Pero minsan ang iniisip ko, imbis na ibarbayli ko po dyan sa tubangan kan mga mall para sa mga surusumbang ini. Mas maray palagod niya ako kani, magsigid-sigid na ako kan mga dahon sa natad ka na ro. O kung dahil man, maglabana sana. May output pa kong maray. May production na output pa kong naginibot sa San Walda. Oy, magtagakakan po kita ng bawang na hilaw pagkakaaga. Or islation ta po nin pinong-pino. Dangan ibugtag ta sa nguso ta, dangan mag-inom kitang tubig. Tayo palang pambalansi sa satuyang blood sugar. And pambalansi pa kan satuyang cholesterol. Iwas kita sa inapod na stroke. Oy, saro po dang lalaki, arestado huli sa pagbinta kan illegal na droga sa Banwan po kan Bato Camarines. Antabayanan ta daw po ang detalye kan sa taga Bato. Ano daw ko niya ang contact number ko dyan sa PNP Bato. I-check ko daw. Nangarig ma-interview ta po ang Bato PNP. Nagsilbing recuerdo sa maayo na si Kuligdiyo. Oy, sa mga may kumpleanyo, liwat, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. At yan pala na 2 to 2:30. Igwang meeting ang mga OIC station manager kan mga RP and provincial station. Zoom meeting na po. Kuta na si schedule ka ito sa party kan Davao City. Nakaredy na pati sumalita ko. Pang sarong bulano na niya ako ning badong babalonong ko. Dahil na ko sa Zoom meeting kami pala na siya. Oy, having money in your pocket is good, but having Jesus in your heart is perfect. Sabi po sa mga kasabihan. Mas maray na may kwartaan bulsa, pero mas maray na kung ansinto kan sa tong mga puso, iyo po ang satuyang Hesukristong kagurangnan. Mas perfect da po pala niya. Na para magkaigwang kwartaan bulsa mo, sige ka lang hagad ning pangaji sa satuya pong kagurang nanta itatao yan sa iyo. Pero kinakaipuan, pasalamatan tamang po itong mga taong nagiging instrumento na ang grasyang itinataw sa tukang kagurang na nakakaabot sa satuya. Kaya po nga ni pag Domingo, kaipuan ang mga pamilya magtagasimbaman. Ano po? Oy, ano mga tugang ang mga bagay na pwedeng gibuhon pagbanggi? Pero dipisid ang gibuhon minsan pagkaaga. Ayan, ano?
May mga ideya ka mo. Sinanay si tatay, di ko babayaan. Balakid na buot ang sabuyang utang. Si pagtaras ako, minsiyang nagulang. Gatas ko Sa mga parasira, good morning. Kumusta po ang pagdakop nindo ning sira? Oy, ang mga sira sa dagat mo niyan, mahal. Miski ining sira sa tilapia, sa tabang, mahal mo. Bara-bara to, ining tabyos. Mas barato po, balaw. Pero, kung mayong-mayo na po kitang kwartang pambakaling panira, pwede na po ang balaw. Igisata lang yan sa bawang sibuyas, kamatis, asin inapod na kamyas. May kadikit na sili-sili. Swerte na po yan yung panira. Basta dako lang ang maluto. Ngunyan po kayo, dako lang nagtitios talaga. Oy, si mga naglulutong ginatan na good morning. Swerte po bagay na merindala. ay nanay ay tatay sa pudaman. May nabakalan akong lutong ginatan, masiram. Sabi ko, swerte. May sikreto pala niyan itong ginibo niyang bilog-bilog na pulutan na pinagiling saka igwapang sagu-sagu. May buko-buko pa. May bungkukan, kamuti, may saba, may langka. Yan, o kompleto May gata. Kaya masiram pala niya kung inapod na ginatan. Igwapang ubi. Barato lang pati. 25 pesos lang. Sabi nga ni Mrs. ni Ma'am Clemen Balanglim, ang sa kuyang sulusulong ako, masiram gayang nabakal mo ngayang ginatan. Iyungan niya. Yan lang niya ako yan sa may atubangan in sarong bakery. Sa pagkabuhay kong ini Oy, sa mga mahilig sa pagparakakan ng mga maharang silid, bulong pa lang talaga dayan sa cancer. Pero duman po sa mga may almorana, medyo masakit pa lang. Ang masubra ng sili, maldat sa lubon. si sa iyang nangungutang ribuk Si mga misis po, magtaga-eskusar nang magluto ng pangutuhan. Mga mister, magtaga-tabang ma. Sa pagtrabaho, sa law ka na rong sa mga misis. O, kung may mga labahan dyan, magtaga-tabang ako. Sa mga yan po sa opisina nakaantabay sa tuya, good morning Sendo. Kumusta ang mga empleyado kang gobyerno, opisyal po kang gobyerno, dapat permi ka mong naka-smile. Pag kamo po empleyado, opisyal man kang gobyerno, bawal po ang nakasimangot. Bawal ang nakamurusdot. Bawal ang suplado-suplada. Kasusaro, galing aldaw, may ataman akong kayo mangging kulay. Iyo po, dawa gura ano nga kapagal po kan mga empleyado kang gobyerno, ingawon nindong naka-smile pa kamo. Kamahirap po. Pag kamo po iriniklamo. Sa edad ni magkapirang aldaw, inaling kay ko naaraman, kita ko sa inas yata panuman. Kaya ako Oy, in action, LTO 5 enforcement officers participate at PNP HPG simultaneous conduct of one team big time Oplan Lambat bitag sasakyan na pinagibo po kasuod ma. Kaya sa mga daya pa nakakaparistro, magparistro na kamo. Diyan pala mga tugang sa Land Transportation sa Office sa Iriga.
kung kamo maparisto kan sa indong lunadan, kung nabakal nindo second hand, hanapan na kamo kanina po the deed of sale with the notary or na notaryado dapat. Tapag dai, baka din nindo po mairinyo ang sa indong lunadan. Pasiguro na po ko niyan ang LTO. Ang pagpapanotaryo kaya minsan mahal na eh. Kaya si iba dahil pa nakapanotaryo. So ibang deed of sale, open. Dahil na pala niyang pwede. Kaya po na po pala notaryado na. As in, nagpirmahan ka mo ng deed of sale na ika na po ang bagong may sadiri as in nasa posisyon mo na ang lunadan. Arog pala niyang ganyan. Tapos madali yun po ang pag-renew. Lalo na kung sa emission test, nakapasar po kamo sa emission test ang sa indong sakyan, bagong chinso oil lang ang sikreto, saka malinigan itong air filter, bagong air cleaner or oil filter, dapat bago yan. Tapos darawnan sasakyan sa mga karwa, pasumpitan ang mga tambutso, tangarig matanggal itong mga carbon na nagtaragas, huli kan ibinubog ang asong maitom kan sa endo pong sasakyan. Yan lang ang sikreto para makapasa sa emission test sa mga emission test center. 450 na pati ang bayad Mga tukang panahon ko daw sa indo ininyo. Tadi man na muna bayad sa kuwa, pero sa higin, nakuha kong iba man sa pag-agi. Kadto pa, kuwasan sa mag-agi to, so lang luway baga. Adto, baga na, lang speed na nakaarog kan ako pag-agi. So ispat, sige sa arog-arog kan. So ispat na sa nababayad mo, lang speed magkuha. Pati sa higin, nababayad ko. Nababayad mo? Oo. Amot to. Pag-abot sa to kabatagan, nagsunod ako. Sige, subawi ka sa buboy, bawi. Umalik na nga na kay kasi yung mo ng rayo. Ngawan, naparin nga sa ispat. Pero sige pa, sunod ko, aguman ako ispat, hindi rumaram na. Hindi ko na nababayad. Nakaanggan ako sa tukayo hato. Kayo. Tapos, binalik na ako, sige, pasubaoy ko, amo naman nag-anak sira sa Uncle Aimee. So, pinabalik na ako, tapos iginturog ka to balay. Baka so, kaya, amo naman sa kluton, kinanuan. Amo to. Kaya, to. Sana po matabangan tapo si ate na maanapan ko atong kanyang igi. Mga tugang, ayan po itong barita, napabarita na may sarong aking sinaklot nin aswang from Ringconada man sana ni. Nakaabot na duman sa partikan buhi na aking sinaklot ning aswang. Pambira, no? Kaya dapat ang mga aki di magparuluwas na kumbanggi. Tabaka masaklot pa kamo kan aswang. Nakakatakot kung arog na kayan. Sa dito sa naning igi, mababayad ko man. Ito dapat yung aki, sadit-saditon sa naman, kaya madaling nasaklot ng aswang. Tubod man po kamo kayan, istorya ngayon. Kundi may nagpapatotoo baga na siguro yan ang ini ang ina na nagtatara mo. O turon ta daw. Linalay sa aswang. Ang mga tanong pati kang gamgam mo. Pero sa higin, nakuha kong iba man sa pag-agi. Kadto pa, kuwasan sa mag-agi to, so lang luway baga. Adto, baga na, lang speed na nakaarog kan ako pag-agi. So ispat, sige sa arog-arog kan. So ispat na sa nababayad mo, lang speed magkuha. Pati sa higin, nababayad ko. Nababayad mo? Oo. Amot to. Pag-abot sa to kabatagan, nagsunod ako. Sige, subawi ka sa buboy, bawi. Umalik na nga na kay kasi yung mo ng rayo. Ngawan, naparin nga sa ispat. Pero sige pa, sunod ko, aguman ako ispat, hindi rumaram na. Hindi ko na nababayad. Nakaanggan ako sa tukayo hato. Kayo.
Tapos, dinalik na ako, sige, pasubaoy ko, amo naman nag-anak sira na sa Uncle Aimee. So, pinabalik na ako, tapos iginturog kaya to balay. Baka So, sayang, amo naman sa kulotol Oo. kinanuan. Amo to. Kaya, to. Sana po matabangan ta po si ate na maanapan ko atong kanyang igi. Yan ano, mga tukang, ha? Tiglamag niya pa man ko, di marumarom na nga si flashlight ko ngayon dara. Dahil ko na ngayon nasundan, itong aki ko ngayang sinaklot ng aswang. Pambira, ano? Ang aswang, baw. Oy, oras tango niyan, 9:51 in the morning. Sa mga parauma, good morning. Kumusta ang pagtarok-tarok? So, kumusta ang pag-ani-ani ni Paroy? Kumusta ang pag-ginik? Magtaga-snack man po an sa to yung mga kababayan ng mga parauma. Sa baka paragal na kamo. Ano nang kaugmaan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sa kong itinanong matabaon. Han mamunga ini niluto na niya. Sinapot na mo. Ay, mga tugang, mag-ingat po ang mga Filipino overseas worker, ano? Or OFW. Sa mga nagre-recruit na magtrabaho sa abroad. Tulupang Pinoy po na kinabibilangan ng sarong online influencer. Ang naisalbar asin naipuli na ibalik sa Pilipinas matapos pong mabiktima kaninapod na human trafficking. Sigun sa Bureau of Immigration, sinda na sa edad 20 hasta 30 anyos, ginebo subot online scammer sa Myanmar. Sigun na subot sa mga biktima, enot sindang pigaagda, pigagyat na magtrabaho sa business process outsourcing sa parte kan Thailand. Inilipat sinda sa parte kan Myanmar sa sarong call center agency na imbilto subot sa online scamming. Uminali po ang tulo sa Manila kay itong Abril. Nagsagin-sagin ng mga turistang mapasyar sa parte kan Singapore. Kaya ang pagiramdam sa mga gustong magtrabaho abroad, dahil maghali nin Pilipinas na mapanggap na turista. Imbes, makipag-coordinar po sa Department of Migrant Workers para makakuanin lehitimong trabaho sa ibang nasyon. Utang na buot po ngaya, dahil po matagas kan mga payo. Kadakol na pong nabiktima asin pa ulit-ulit na lang ang nangyayari. Mayo po ang maraot magtrabaho abroad o mag-income nin dolyar, basta legal. Sa panahon po na nagkalat ang mga manluloko, dapat na maging mas maingat asin mas matalino po kita. Dahil po magpabiktima. Mayong ibang paagi para masigurong legit asin safe ang lalaugan kundi ang makipag-koordinar sa magkakanigong ahensya kan gobyerno. Ani ba nga ni kayan panunugang kan mga recruiter na matrabaho sa ibang bansa nin magayon ang trabaho. Ito palan minsan isinasalang po sa inapod na prostitution, di ba? Kawawa. Sabi ko lang dyan.
sa ko. Taano ta ako, dali mo na pagtitino. Kulang pa daw ang pagkamuot na tinaosi mo. Kung aram mo lang, nakukulgan ako. Inuutot ko man mga ipinangako ko. Oy mga tugang, imbes na maging role model sa mga jóvenes, ang mga nanggagaranang politiko, lalo na ang mga barangay official, naging number 1 sa pasaway ang tinutumbok sa report kan opisina ni General Francisco na may mga 30,068 na valid firearms ang mga elected officials and 8,313 digdi o 27% expired ang mga lisensya. Kaya ingkaminar kan PNP ang mga elected official na i-renew po ang sa endong lisensya asin haday na halato na mapasupog pa. Nasa kainitan po kang kampanya kan PNP ngonyan versus loose firearm. Asin napabarita man na naaresto ang mayor kan Mabini, Batangas. Asin misami suli sa pagdaraning badil na bakong lisensyado. Diba? Nakakasuko. Dapat kamo ang maging model. Pinapakusog kaya ni PNP Chief General Binamin Acorda Jr. ang kampanya laban sa loose firearms para maging trangkilo po kita sa Pilipinas. Magkaigwanin pas i-orden ang barangay asin sangguni ang kabataan eleksyon sa mabot na bulan na Oktubre. Malatapig ingkaminar ni Civil Security Group Director Brigadier General Binamin Selo Jr. ang mga barangay official na irehistro na ang sa indang mga expired na badil. Aday na po pagalato na malaog pa nin mga pulis ang sa indong harong. Kaya po na i-memorize na po nindoan sa indong obligasyon moral. It's more on encouraging them to comply with the provision of Republic Act 10591. Ang inot pong dapat magsunod sa mga reglamento, policy, provision kanlay mga government officials and elected officials. Sana maging modelo kita para masiguro tanaan na maabot na barangay SK and SK election. Matuninong po, matrangkilo asin na maayos, orderly. Hinagad man po ni Selo ang tabang kan barangay affairs kan DILG para inkaminaron ang mga barangay official na irehistro ang sa endang mga badil. Tangarig pong dahil po kamo masitar kuning kaso man. Saka magkakaigwa po ni inapo na ganban. Bakulang po yan, tatawan man ni Selo ang Commission on Election in listahan nila kan mga barangay officials na may expired kan license. Para mapag-irumdum sinda na irehistro po ini. Kompleto Ricardo ang ahensya kan gobyerno na maghahabol sa mga pasaway na elected officials. Lalo na po ang mga barangay official, kapag may loose firearms ka, baka di ka na po padalaganon kang Comelec sa maabot na eleksyon. Sayang po kan sa indong pangiturugan. Kasayang kan sa indong future. Sa totoo lang, poon Enero sa presenteng taon, uminabot na po sa 11,417 loose firearms ang na-recover kan PNP sa 3,599 katao na may pugol nin expired gun license. May 6,513 pidasong badil man po ang isinorender sa PNP para i-safe keeping. Binuksan man po ni Firearms and Explosive Office Director Brigadier General Kenneth Lucas ang kanya-kanyang one-stop shop tuyong Sabado asin Domingo. Uminabot na sa 240 gun holders na po ang nagparinyo kan lisensya ninda kan badil
Ini po para tawanan ng bastanting oras ang mga nag-uopisinang Pinoy na irinyo ang sendang badil. Di ba? Iwasan na maging lost firearms yan. Sa uminabot na 531,000 unrenewed gun license sa Pilipinas, 19,000 digdi, ay pagsasadiri po kan pulis asin military. Aray. Pati palang mga autoridad, mga pulis, AEP, dapat kung may lost firearms, may mga dai palisensyado, ipalisensya naman po nito. Bueno, hanggang digdi nang una po ako, tinutungka na ako, may ako nagmata ka sa bago, 3 o'clock in the morning, malat nagsainon kita, kaya medyo tungka na ang sa indong lingkod. Kaya po na mag-idlip. Ma-music na lang kita, sir. Music. Tungka na. Oo. Salamat po. Sa ngaran ni JB, dapat kita 11 o'clock, kundi grabe ng tungka ko mga tugang. Dahil ko na kaya. Ma-music na lang kita ni Sir James Oco. Yung ma-commercial pangani pa lang. Tapos music na. Okay? Thank you. Back to you, Sir James. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, igwa ng germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya.
Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwalier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M Luwalier na. Lahat sigurado.